Anois tá an chéad aoi eile a bheidh againn tar éis Contae Mhuineacháin a chur os comhair léitheoirí ar fuaid an domhain lena chuid scéalta samhlaíoch. A chairde Gael, cuirigí fáilte roimh an scríbhneoir a thug dúinn leithéidí The Butcher Boy agus Breakfast on Pluto, Pat McCabe! Dia dhaoibh go léir. Cé go bhfuil mé i mo sheanmhúinteoir, tá cead agam anois mo chuid a léamh as mo chóipleabhar beag. Bail ó Dhia oraibh, gach duine anocht agus go raibh míle maith agaibh TG4. Now the past, wrote William Faulkner, is far from irrelevant. It is, he contended, not even past. And if there are those who would doubt this, then I suggest you take a walk to the Monaghan-Fermanagh border, where there is a house where a certain ghost might be in a position to change your mind, in a little townland called Cooneen, where the ghosts of the Monaghan frontier are always alert and vigilant, content to wait and bide their time. But boy, when it comes, when that time comes. This year's award celebrates a project that shines a new light on the music of the Slieve Bear region of Monaghan and Fermanagh. Arising from the PhD research of TADA member Sean McElwain, it focuses mainly on the previously unpublished manuscript collection of fiddler James Whiteside and Bernard Bogue. The project takes the form of a CD which features 10 contemporary musicians and singers from that locality who breathe life into these long forgotten tunes while retaining the unique traits of the music of the Slieve Bear region. It is a real honour for me to be here tonight to present this award to these wonderful people. Where are they? Have with us here now first prize winners of the duet competition Fleadh Cheoil na hÉireann 1955, Seán McAloon and Seamus Rooney on fiddle. Is dócha go raibh ceol dá chuid féin ag gach uile cheantar fadó. Ach tháinig meath ar chuid acu san fhichiú aois, Sliabh Beatha ina measc. Athruithe sóisialta agus teicneolaíochta is cúis leis sin, is dócha. Ach nuair a bhí mé ag fás aníos bhí cur amach agam ar cheol Chontae Shligigh, Chontae an Chláir, Chontae Dhún na nGall agus Sliabh Luachra mar shampla. Ach ní raibh mórán eolais faoi mo cheantar féin, agus i ndáiríre bhí sé an-deacair teacht ar eolas. Mar sin thosaigh mé ag déanamh taighde dom féin thart ar 10 mbliana ó shin agus rinne mé tráchtas dochtúireachta ansin le DKIT i nDún Algan ar an ábhar. Chuala mé neart scéalta ó m'athair agus ó mo sheanmháthair le linn m'óige faoin sheana-cheoltóirí agus faoin traidisiún fidléireachta a bhí san áit. Daoine cosúil leis na fidléirí Eoin Connolly agus Francie Paddy McKenna agus iar-uachtarán Chomhaltas Ceoltóirí Éireann, Éamonn Ó Muirí. Go deimhin chuaigh scríbhneoireacht Uí Mhuirí go mór i bhfeidhm orm agus thug sé spreagadh dom taighde a dhéanamh thar na blianta. D'aimsigh mé go leor rudaí spéisiúla agus mé i mbun taighde. Bhí oidhreacht shaibhir agus traidisiún an-láidir sa cheantar le fada an lá, cé go raibh sé ligthe i ndearmad b'fhéidir. An rud is tábhachtaí a fuair mé ná lámhscríbhinn ceoil a bhailigh James Whiteside sa naoú aois déag. Bailiúchán an-tábhachtach a bhí i gceist, chomh tábhachtach le bailiúchán iomráiteach eile, agus bhí stór breá ceoil ón gceantar le fáil ann. Bhuel, tá cúpla ainm aisteach ar na foinn a bhí ann fosta, mar shampla When you come home you'll get it, you'll get it, when you go home you'll get it in style agus nílim cinnte fós an bagairt nó gealltanas atá i gceist ansin ach b'fhéidir go bhfágfaimid an ceann sin fúibh féin. Roghnaigh mé féin cuid acu ansin agus chóirigh mé iad le cabhair ó cheoltóirí áitiúla, Donal McCague ach go háirithe, agus is é Our Dear Dark Mountain toradh na hoibre sin. Gradam Cór Cheoil TG4, Our Dear Dark Mountain with the Sky Over It. Mind yourself. Thank you. Go raibh míle maith agaibh. Bhuel, tá mé fíorbhuíoch de TG4 as an gradam seo a bhronnadh orm agus ar Our Dear Dark Mountain with the Sky Over It. Ar dtús, ba mhaith liom mo mhíle bhuíochas a ghabháil do gach duine a chabhraigh liom sa togra seo, na ceoltóirí go léir ar an dlúthdhiosca, Dónal McCague ach go háirithe, agus na ceoltóirí go léir ón cheantar as an chairdeas agus an ceol thar na blianta. Chabhraigh mo mhuintir liom freisin, mo thuismitheoirí Séamus agus Peggy, mo bhean chéile Aedín agus gabhaim buíochas leo. Ba mhaith liom buíochas a ghabháil freisin le Comhairle Chontae Mhuineacháin, an Chomhairle Ealaíon, DKIT, Helen Lawlor agus Daithí Cearna ach go háirithe, agus Austin Murray a thug an-tacaíocht don togra seo ón chéad lá. Now mar a tharlaíonn sé, breithlá Éamonn Murray atá ann inniu. Agus chaith sé a shaol ag obair leis an cheol agus an amhránaíocht ceantar s'againne a chaomhnú. Agus sílim dá mbeadh sé anseo anocht go mbeadh sé an-bhródúil as Ceoltóirí Shliabh Beatha agus an obair mhór a rinne na céadta daoine eile chun ceol agus an cultúr a chur chun cinn. So go raibh míle maith agaibh agus bainigí sult as an oíche. Thank you. An-fhear, a Sheáin. Bhuel, tá sé in am againn roinnt ceoil a chlos ó cheantar san Shliabh Beatha, ceol a bhí ceilte le fada mar chualamar. Beidh véarsa anois againn ó amhránaí an-bhreá ón gceantar san, Caitríona Sherlock, agus dreas ríleanna ina dhiaidh san ó Sheán McElwain agus ceoltóirí an togra, Our Dear Dark Mountain with the Sky Over It. Ye gods of love, I pray draw near and lend to me your aid. Whilst here I am endeavouring to praise a comely maid. She is proper tall and handsome, she has wounded my heart sore. Oh, she is that bloomin' fair maid, young Mary from Kilmore. Now there are three heroes go this way, you can hear the people say. There is brave Gunn and McElroy and Maguire from Rosslea. But let them all say as they will, for me I'll say no more. But they need nothing to banish me from the shade of sweet Kilmore. Ceol den scoth ansan ó cheoltóirí Shliabh Beatha. Ag Gradam Ceoil an áit a thiocfaidh sibh orainn ar Twitter, hashtag Gradam, ba bhreá linn cloisteáil uaibh, a chairde. An-chuid teachtaireachtaí ag teacht isteach agus tá go leor eile fós le teacht anocht. Brendan Gleeson, an grúpa Patrick Street agus gan dabht ceoltóir na bliana é féin, Kevin Burke. Mar sin, fanaigí linn!